colectividad. A pesar de las ausencias, logró plasmarla durante todo el partido de hoy. Y Santi Sandoval es el gran héroe de Chivas, con los dos goles, sus dos goles, que llegan a las semifinales. Y ahora a esperar cómo se van desarrollando los partidos de cuartos de final. Pero ojo, yo les aviso, si el América tiene a Pumas, el América estará jugando clásico nacional de semifinales. Definitivamente.